Peuet boh seubab-seubab binasa iman. Neupeu bèk meudeungoe suara mic lagèe bunoe paih that. Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh geujak beuet dalam dayah han geupatéh amanah gurèe, na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan teungku, nyang peurtama sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan binasa iman. Nyang keudua, tidak tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyang keudua. Nyang keulhèe, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, nyang keulhèe. Nyang keupeuet, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droeneuh ka trok keunoe mi dan ayah, beujeuet keu ureueng meuiman keupada Allah, bèk jeuet keu ureueng binasa iman. Binasa iman mak beugeuboh nan peukho. Lôn boh cuntoh peukho saboh, aléh neutu'oh deungoe. Lôn tuan thôn 72 tinggai di Bireuen, meulasah Capa Bireuen. Na sidroe mugèe eungkôt muloh, geujak mè eungkôt muloh u Takengon, poh 5 beungoh beutrok eungkôt muloh keudéh u Takengon. Kareuna nanggroe Takengon nanggroe sijuek, ubena mugèe eungkôt nyang mè eungkôt muloh keudéh u Takengon mandum payah pakèk jakèt, jakèt tubai, jakèt kulét. Seudangkan jakèt dicop lé tukang jahét resleting keunoe rot keue. Bandum bajèe resleting keunoe rot keue. Bajèe keumeja kancéng rot keue. Bajèe jaih kancéng rot keue. Jakèt resleting keunoe rot keue. Nyan undang-undang tukang jahét mak, resleting jakèt harôh rot keue geupasang resleting. Kareuna nanggroe Takengon nanggroe sijuek, lé mugèe eungkôt nyoe dibalek pakèk jakèt. Dipakèk jakèt resleting diboh keunoe bak rueng. Rueng jakèt diboh keunoe ukeue. Kareuna bèk itamong angèn bak patok 37 sampai trok patok 40 sijuek that-that. Lagèe nanggroe geutanyoe Tangse sinoe sijuek. Jakèt dibalek pakèk, resleting jakèt diboh keunoe bak rueng, rueng jakèt dipasang keunoe rot keue, nyak tutôp nyoe takue ngon kupèk bajèe. Ôn trok bak patok 37 mak, hana meuné teuka bui saboh ateueh jalan, meupok bui bam meusumpom mugèe nyan meugom ateueh jalan, meucrup mugèe nyan ateueh jalan. Ubena eungkôt muloh lam raga meuseupreuek ateueh jalan mandum. Hana ureueng meusidroe bak patok 37 mak sinan seupi that-that. Keubeutulan na lhèe droe ureueng lam jeureuloeng alue geudom sinan geuteumeubang. Teungku Daud sidroe, Teungku Maé sidroe, Teungku Ibrahim sidroe. Deuh geudeungoe di Teungku Daud meugeureumeum ateueh jalan, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue na musibah bak jalan rayeuk?" Geubeudôh poh 3 malam Teungku Daud nyan geuteungoh di jalan geusyèt teukéh embang kalon ureueng ka teucrup hana lé, hana meumet lé mak ka pangsan. Geupike di Teungku Daud nyoe hana lé si meutuwah nyoe ka meuninggai. Crak jakèt keunoe u ateueh muka keudéh u yup. Beurati bak rubah bunoe brat that-that meuputéh takue sang si meutuwah nyoe. Lam até Teungku Daud. Nyak Ibrahim tateungoh gata sak keunoe darat meutuwah nyoe brat that-that manyèt nyoe hana tapeusaneut malam nyoe sang manyèt payah weueh samanoe singoh. Tahôi si Ibrahim keunoe. Ha, geuhôi trok na jalan nyan takalon si meutuwah nyoe watèe rubah meuputéh takue nyoe kalon crak jakèt u ateueh muka keudéh u yup. Meukiban cara apa tagiduek lé gata ateueh kieng bak kuputéh takue lé kayèe. Nyang giduek ateueh kieng mak 78 kilo brat. Geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé geumat bak ulèe krup geuputa takue kaih paih crak jakèt ngon boh idôm. Nyoe ka bèrèh dak seumanoe manyèt singoh. Trok sidroe trok ureueng geumè ateueh sentè, geulhôh dari ulèe geulhôh keunoe gaki, ban kalon hai apa. Crak jakèt u ateueh, muka ka u ateueh. Pakon gaki mantong keuduyong gaki keudéh u yup. Nyan nyang hom. Man pakon jeuet ka lagèe nyan nyoe ka meumasalah buet. Nyan watèe neuputéh takue jih meunoe watèe nyan habéh jih. Jih gohlom habéh meuninggai, gohlom meuninggai mantong pangsan di meunoe. Hai lôn kukalon crak jakèt keunoe u ateueh muka keudéh u yup keu mutéh takue kon. Dibalek pakèk jakèt, crak jakèt diboh bak rueng watèe meugom crak ka u ateueh. Man soe salah, pane salah geutanyoe kon salah droe. Seudangkan jakèt icop lé tukang jahét, crak keunoe keuh keupeue balek keudéh bak rueng. Hana peue-peue dak taweng takue tabeurangkat ibah meunan beujeurai keudéh. Nyang meukeusud lôn keuneuk peugah bak droeneuh mi, kon salah tukang jahét bak icop jakèt. Salah geutanyoe tabalek pakèk jakèt, seudangkan crak jakèt rot keue, keupeue tajak boh bak rueng. Itanyoe meunan cit tajak beuet bak gurèe, bèk taubah-ubah amanah gurèe geuwéng takue lé Allah singoh uroe akhirat. Maka mudah-mudahan droeneuh ka trok keunoe beujeuet keu ureueng meuiman keupada Allah, bèk jeuet ureueng binasa iman. Tajak beuet beujeuet keu teungku, tajak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utôh, tajak deungoe dakwah mak seuleusai dakwah barô jeuet tawoe, nyan na keusimpulan. Bék lagée bacut beusah bak lôn jameun mak geujak toh ék lam uteuen. Ata toh ék jameun ngon toh ék jinoe hana saban dikeue nyak. I kamoe watée sakét ék jameun jak toh ék keudeh lam uteuen, kareuna geupeugét WC lé nèk kamoe lam uteuen. Soe-soe saja nyang sakét ék dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh ék. Jinoe kon lé lagée nyan, dari uteuen taplueng rumoh tiep trang ék di tanyoe. Kareuna WC ka na lam rumoh tanyoe maséng-maséng lé na rumoh semi permanen. Sidroe bacut beusah gampông lôn tuan mak geujak toh ék lam uteuen padub bak sakée dimiyueb bak u. Mangat that-that toh ék lam uteuen, teungoh tatoh ék mata keudeh u ceueng u takalon tupée grôp-grôp ceueng u. Teungoh mangat geutoh ék bacut beusah, rui teubiet ceurapée saboh rot keue geuh. Geuplueng bacut beusah pula-pula pingkui geutanyoe bacut beusah, hai peue ka taplueng lagée ureuëng lé. Alah, sudah meutuwah gohlom peunah keujadian nyan patéh kutoh ék teubiet ceurapée. Astagfirullahalazim, gohlom kudeungoe ureuëng toh ék teubiet ceurapée. Adam deh bacut beusah kon geutanyong hana teubiet. Ka geujak peugah bak gob si beusah kée barô toh ék teubiet ceurapée teuh, oh kupakilat punggong jih. I bacut beusah geutoh ék teubiet ceurapée kon rot punggong, rot keue. Meunan cit di tanyoe mak, tajak beuet beujeuet keu teungku, tajak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utôh, tajak deungoe dakwah beuseumpurna tadeungoe dakwah, bék salah bak tapeugah bak gob. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyang ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga, dubnan le pahala mak memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ureuëng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugét Maulid Nabi Muhammad mantong-mantong? Hantom peunah geupeugét Maulid Nabi Adam. Nabi Adam kon nabi, si pakon hana maulid di gobnyan?" Malah lam seurati Aceh peunah geukarang lé Syekh Amphon Maé dalam bahasa Padang. Na teuingat neumak seurati jameun? Syekh Amphon Maé geukarang saboh teuntang Adam dan Hawa, manusia pertama, dalam bahasa Padang di dalam seurati Aceh. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syeurugo. Nyan geukarang lé Syekh Amphon Maé dalam seurati Aceh. Menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét maulid keu Nabi Muhammad, hantom peunah geupeugét maulid keu Nabi Adam? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan, payah tajaweueb hai mi ngon iéleumé mantek. Di Aceh na boh kayée watée geuneuk cok keu bijéh geuboh nan ruek. Watée ka tuha geuboh nan ruek. Cuntoh, pineung ruek, boh pala ruek, boh mé ruek, boh keutapang ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Watée ka tuha lé geuadée ngon tho geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geubalek nan uriek, hana geukheun uruek? Di u ka riek di jih, pakon hana geukheun uruek? Hanjeuet geuboh nan uruek, leubeh awai geukueh tanoh geuboh nan uruek, uruek ureuëng maté. Leubeh tuha uruek jih, maka geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét maulid Nabi Adam, pakon geupeugét maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugét memperingati maulid. Malah na di Aceh nyang peuhareuem memperingati maulid mak mubazir. Mubazir muphom? Roh bu ateueh aleue meunasah. Ilôn lôn meudoa watée maulid meunyoe ramé aneuk miet pajoh bu, beuleu roh bu ateueh aleue meunasah. Pakon? Meulikot jamé geuwoe, geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé geupeutamong peujampoh lam meunasah, geuron, geuron, geuron bu geupeusapat. Boh iték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek, diteuleung manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleung, bu putéh, bu kuneng, óh lheueh nyan boh reuteuk teucoh, boh keuntang sama lado geupeusapat di Teungku Daud ngon Teungku Maé, geuboh lam pang kréh kroh, geucok geupuwoe keudéh u rumoh, 'oh trok keudéh u rumoh mak geubi keu manok, geubi keu iték, lé iték sirai pajoh bu diteumanyong dimeusaih-saih laén that lagoe uroe nyoe. Hantom beureukan trok bak boh droe teugeubie keu droe teulom. Tuleueng-tuleueng droe teugeubri keudroe lom peue lé bu putéh na bu kuneng itinggai iték. Itu ôn manok mulod hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir ho rot apa. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, na nyan hareuem berjamaah cong balée. Nabi hana tom peunah geubangon balée. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong meunasah. Nabi hana tom peunah geubangon meunasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakét atawa KUA. Nabi hana peunah geubangon kantô KUA. Nabi geuyue peunikah aneuk lam meuseujid, "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid, wafqahu alaihi dufuh." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuh, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana watée tapeunikah aneuk, itu tatuka tapéh keyboard. Tanyoe. Geuyue Rasulullah, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumbahyang berjamaah di cong balée. Maka mi dan ayah malam nyoe le that-that pahala geupeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan teuingat lé mak thon 72, thon 69, umu ulôn tuan na 67. 67. Macut beusah bak ulôn tuan di Jeunieb jameun geujak beuet bak Abu Wahab 12 thon. Watée geumeukawen lahé saboh aneuk agam. Jareueng that-that geuhayôn aneuk ngon bahasa Aceh. Seulalu geuhayôn aneuk ngon bahasa Arab deungon doa-doa irama padang pasir. Irama jih teuingat lôn tuan macut beusah hayôn aneuk. Allahumma za sultanil azim, wa zal mannil qadim, wa zal wajhil karim, wa waliyal kalimatit tammati wad da'awatil mustajabah, aqilal hasani wal husain, wa ainil qudrati wan nadhirin, wa ainil jinni wal insi wasy syayatin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahlan. Allahumma ahyaitahu minna fa ahyihi 'alal Islam, wa man tawaffahu minna fatawaffahu 'alal iman. Nyan macut mi habeusah bak lôn geuhayôn aneuk thon 69 teuingat lôn tuan. Sampai aneuk geuh 7 thon geupéh lahayôn. Di Nek Bunthok itinggai deng gampông Meulasah Sagoe bak lôn tan ilong geuhayôn nan cucoe geuh. Geucok cucoe geuboh lahayôn, geupeuratéb aneuk ngon basa Aceh, irama jih meunoe. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe, beutatusoe wahé taulan, nyang phon Kasim dua Abdullah, keulhèe Zainab peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang tusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Bunthok bak lôn geuhayôn cucoe geuh. Jinoe mak hana lé meuhayôn lagèe nan, kana hayôn model barô. Watèe tapeuéh aneuk lahayôn, ka dihayôn aneuk tanyoe lé hayôn. Bahkan na hayôn irama padang pasir, na hayôn irama India, na hayôn lagu dangdut. Lagèe sampéng ulôn tuan di Banda Aceh seulalu geuhayôn aneuk ngon India, lagu India mak. Musik India dimusu bak hayôn, geumeulagu keudroe lagu India cara hayôn aneuk jinoe mak. Di sampéng lôn tuan, teuingat lôn tuan lagu geukarang saboh, "Harmanati Gangga, Yermante Janega, Albole Raja Borusang Gambol Kasinehi," nyan ban cara hayôn aneuk jinoe. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak dan aneuk-aneuk lôn mandum, aneuk Aceh jameun 7 thon diéh hayôn, gohlom dijak beuet bak dayah, gohlom dijak beuet alé ba bak gurèe, ka itudum droe aneuk Nabi soe-soe nan aneuk Nabi. 7 thon diéh lam hayôn aneuk ureueng Aceh jameun, gohlom tajak intat bak dayah, ka itusoe nan aneuk Nabi tujoh droe ditusoe nan. Jinoe bèk takheun ditusoe nan aneuk Nabi, meunan lagèe nan aneuk Nabi hana barang lé. Hana lé. Malam nyoe mak lôn keuneuk peugah lotre siat di gampông Neubok Badeuk gampông lôn tuan. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong nyang tingkat glah 3 SD, Nyang nama Hindon ngon Zainab, ci ék that teupeudiong keuneuk jok hadiah 200 sidroe-droe. Soe na di neumbok bak deuk nyoe aneuk inong-inong nyang tingkat glah 3 SD, nyang nama Hindon ngon Zainab, ci ék teupeudiong that. Keuneuk jok hadiah 200 sapo. Nah, ataupun Salamah pih jeuet cit. Hana barang lé, hana. Hana, hana. Lagée beuklam hana cit lôn kalon. Ataupun meunoe, soe na aneuk agam lam gampông neumbok bak deuk tingkat glah 3 SD, nyang nama Hasyim ngon Kasim. Nyan 300 sidroe-droe. Keuchik nyang jok hadiah tu. Nah, hana barang lé, ma hana. Malah até hamil pertama lôn tuan kalon, bang, perasaan lôn sang-sang seunyak lam kandungan agam, bang. Mudah-mudahan beuagam kheun ayah. Tapi meunoe jeuet ban teukeudi lahé aneuk seunyak aneuk tanyoe agam. Neuboh nan beurôh nan droen bacut nan lôn bacut. Kiban cara nan gata bacut nan lôn bacut. Nan droen hai bang kon Umar, nan lôn Ramlah, neuboh ju Uram. Uram ka Umar Ramlah. Padahai uram meutreuk rayeuk. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhée peukara. Peutanafon nama beuceudah bak ék meutuah, 'oh tameuhôi beujeuet keu doa. Teuma nyang keudua, cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Teuma nyang keulhée, tajak jok jak beuet, jak meununtut bak ulama, nyan hak ayah. Man kamoe ureueng inong-inong teungku han jeuet boh nan aneuk, jeuet neumusyawarah ngon suami, tapi beujeuet keu makna, beulagak nan aneuk, beujeuet keu doa tameuhôi. Bék neuboh nan aneuk lagée nan moto, Damri neuboh nan, Damri kon nan moto. Trok bak tingkat nyan mi dan ayah ibu. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 3 uroe lheueh wafeuet, Abu Bakar As-Siddiq geuhôi aneuk geuh Aisyah, "Aisyah, na peue lôn neuk tanyong neuk bak gata?" "Peue treuk ayah neutanyong teuntang hai Nabi neuk?" "Yeh dayah, keupeue neutanyong bak lôn leubeh droe neuteupeue teuntang hai Nabi, kana droe sahabat Rasulullah ayah?" kheun Aisyah. "Hana neuk, leubeh gata teupeue neuk teuntang hai Nabi. Kana di gata taéh sajan Rasulullah dari poh 6 seupôt sampoe poh 6 beungoh meutuwah." "Peue treuk ayah neukeuneuk tanyong bak lôn?" "Nyoe lôn keuneuk tanyong neuk bak gata, na saban ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah?" Geupet geubleut mak Aisyah, "Ayah, saban ibadat droe ngon ibadat Rasulullah." "Alhamdulillah," kheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah?" Geupet geubleut Aisyah, "Saban ayah seumbahyang droe ngon seumbahyang Rasulullah. Teuma leubeh Rasulullah bacut geuseumbahyang beungkak gaki simalam beungoh, lôn nyang kalon ayah bak seumbahyang sunat." "Beutôi neuk," kheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na neuk nyang hana saban buet Nabi ngon buet lôn?" Geujaweueb lé Aisyah, "Na ayah. Hana soe teupeue laén keucuali lôn peurumoh gobnyan nyang paleng teurakhé, Aisyah." "Peue treuk neuk?" "Rasulullah watée lôn boh bu seupôt ayah, walaupun bu nyan dit that-that, teutab geuweuek saboh sagoe pingai geubungkôh lam ôn geurusong geujak mé kota Madinah. Peureunah geumé lôn lé Rasulullah. Kana lam lungkiek toko kota Madinah na sidroe Yahudi inong buta cukôp tuha ka. Geujak seuleueng bu sabe lé Rasulullah ayah, nyan hantom peunah neupeubuet lé droe, sikureueng droe peurumoh Rasulullah lôn nyang teupeue ayah." Teupike Abu Bakar neuk, Rasulullah ka 3 uroe ka wafeuet, teuntée saja nèk tuha nyan ka deuk. "Nyoe ayah hana pat lôn peugah, han lôn teujeuet peugah bak ureueng laén, kana nyang geuseuleueng bu nyan awak Yahudi lé Rasulullah, han lôn teujeuet peugah ayah." Geujaweueb lé Abu Bakar, "Jeuet neuk lôn seuleueng lé lôn meulayeue treuk seupôt?" "Jeuet ayah." Saidina Abu Bakar mak treuk seupôt geucok cuntoh bak Rasulullah, geuceurita lé aneuk geuh Aisyah. Watée geuboh bu lé peurumoh, geuweuek saboh sagoe pingai geubungkôh lam ôn geurusong. Geujak mé keudeh kota Madinah. Lam lungkiek toko kota Madinah na sidroe Yahudi buta, diceurita aneuk, ka tuha that-that, Yahudi inong. Geujak Abu Bakar mak seupôt, geujak jingeuk, geujak jingeuk lam lungkiek toko kota Madinah. Alhamdulillah, meurumpok mak nèk tuha nyan ka geuduek geuhah babah, hana soe seuleueng-seuleueng bu lé, kana Rasulullah ka wafeuet 3 uroe nyang ka u likot. Geujak Saidina Abu Bakar geucukéh bak mieng mak nyan, geucukéh. Watée geucukéh bak mieng, geuhah babah ureueng tuha nyan. Geucok bu saboh lé Abu Bakar geuseuleueng lam babah nèk tuha nyan. Geumamoh, geumamoh, geumamoh. Sira geumamoh, geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum. Pakon geupeunyum? Beda lagée ureueng seuleueng barokon. Geucok saboh treuk lé Saidina Abu Bakar geuseuleueng lam babah nèk nyan mak. Geumamoh, geumamoh, geupeunyum, geupeunyum. Bak geuneuk cok keu lhée boh ap, Iteubiet narit lam babah nèk tuha nyan. Ho, ka sép, bèk lé, bèk lé. Gasa that jaroe kah, cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng barokon. Ét na mak jiôh beda ngon awak seuleueng barokon. Halôh that jaroe awak seuleueng bu barokon keu lôn. Lhèe uroe nyang ka u likôt hana jak-jak lé, lhèe ho ka jak si meutuwah nyan. Ét na mak halôh. Si meutuwah nyang seuleueng bu keu lôn barokon watèe trok keunoe dicukéh bak mieng lôn leupie that-that jaroe jih. Dipeujieb ié lhèe boh sendok mangat that-that bak kujieb. Diseuleueng bu lam babah lôn ngon sendok ka lheueh digileng halôh lagèe teupông mangat that-that bak kupajoh jeuet keu asoe. Lhèe uroe nyang ka u likôt hana jak-jak lé, lhèe ho ka jak. Ôn tanyoe uroe nyoe trok kah keunoe ka cukéh bak mieng kèe ka seuleueng bu lam babah kèe kreueh lagèe aneuk batèe kèe, kèe dak teugleng aneuk mata keuh. Krieb geuklik Abu Bakar, "Mak, nyang seuleueng bu barokon keudroe hana lé ka geuwoe bak Allah. Ka meuninggai, ka meuninggai." "Siapa dia?" "Muhammad. Muhammad nyang kucarôt-carôt lé lôn tiep malam." "Soe aneuk Muhammad nyan?" "Aneuk Abdullah." "Ka beutôi nyang kèe teunak-teunak watèe malam tabi. Uroe malam jih kucarôt, jih nyang seuleueng bu keu lôn." "Nyo mak, pakri tateupeue lé gata jih ka meuninggai?" "Lôn ayah mertua beliau dan lôn sahabat beliau." "Soe nan gata?" "Lôn Abu Bakar." "Gata nyang kheun Abu Bakar As-Siddiq?" "Nyo mak." Krieb geuklik Yahudi tuha nyan mak. "Abu Bakar, hana teujalok kusagai-sagai nyang seuleueng bu keu lôn Muhammad. Cukôp that-that gèt akai Muhammad nyan, rupanya tiep uroe jih kucarôt. Dengarkanlah, wahai Abu Bakar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yahudi tuha nyan mak geutamong Islam kareuna budi peukeurti Nabi nyang cukôp that-that gèt mak. Maka ngon nyan geutamong Islam, maka wajar that-that tapeugèt memperingati keulahiran Rasulullah bak malam nyang berbahagia nyoe, mi dan ayah ureueng syik lôn tuan bandum. Malah di Aceh nyoe na mak, bèk ilèe takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh treuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Tacok saboh ilèe ulama di Pidie mak, Abu Waido Lam Pusaka kon neuturi. Abu Waido Lam Pusaka nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido Lam Pusaka. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langit Lôn Putu Pidie Jaya. Walaupun kitab lapan nyan diteubiet di Semarang, mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai ma subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langit Lôn Putu Pidie Jaya. Akbarun Karim nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Na katuri nyan Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh Tujoh, ulama Aceh. Pakon geuboh nan Syekh Tujoh, ban saboh nèk geuh, ban tujoh jeuet keu syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé ngon Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah ngon Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas ngon Teungku Syekh Haji Abdurrahman Teungku Ja Meulaboh Tuha Teungku di Kubu. Syekh Haji Abdurrahman ngon Teungku Syekh Fadil. Syekh Fadil, aneuk Syekh Haji Fadil, aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geuboh nan Syekh Tujoh. Nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima, Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nama TNI di Indonesia, Bapak Syamaun Gahru Teupin Raya, nyang boh nan TNI di Indonesia. Pakon geuboh nan Bapak Syamaun Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan ma geuh, Harun nan yah, maka geuboh nan Pak Syamaun Gahru. Nyang lôn keuneuk peugah mak Abu Waido Lam Pusaka. Abu Waido Lam Pusaka mak watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. "Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah." "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido mak u luwa rumoh geudong di leuen. "Lihatlah, wahai aneuk Aceh, aku lemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang geurhom. Ho rhot tongkat geurhom lé Abu Waido, ie leubeh keu mantanyong bak binéh pasi, keunan rhot tongkat watée geurhom di Teungku Chik di Pasi Abu Waido Lam Pusaka. Maka di sinan kuburan beliau. Nyan tongkat nyan mak malam 4 Mulod sinan lôn tuan dakwah mantong tongkat nyan ateueh mimbar meuseujid tuha geupeuduek ateueh mimbar, na lôn tuan foto ngon HP lôn mantong tongkat ateueh meuseujid di ie leubeh keu mantanyong. Geujak uko jiôh ipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée jiôh dipo tongkat geurhom di Teungku Chik Waido Lam Pusaka. Meunyoe taceurita bak aneuk-aneuk muda Aceh hantom peunah jak beuet lam dayah, hantom peunah dijak bak pesantren, meunyoe taceurita ulama Aceh geurhom tungkat 20 sa batée, peue jaweueb, nyan hai mat bak iéleumé akai, Teungku. Payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet hai mak meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh hana bak nanggroe laén geuboh nan tuha peuet. Ha, geuboh nan tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé, wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn disinoe di Tangse nyoe, lam buku Aceh na ya, tujoh boh rumoh dianggap suci. Lam buku Aceh karangan Imam Mukim Pagar Air, tujoh boh rumoh dianggap suci. Pakon geuanggap suci? Meunyoe na ureuëng inong geumeulhö dua droe, sidroe geujak meuziarah geuplueng bak rumoh nyan, nyan bak rumoh nyan hanjeuet drob lé. Meunyoe tadrob keunong sanksi adat. Nah, meunyoe na aneuk muda dimeulhö dua droe, nyang sidroe diplueng ijak tamong bak saboh teumpat nyan, nyan hanjeuet drob lé. Maka di Aceh tujoh boh rumoh dianggap suci. Nyang toh tujoh boh rumoh, Teungku? Nyang peurtama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh geuchik, nyang keupeuet rumoh teungku imum, nyang keulimong rumoh tuha peuet, nyang keunam rumoh tokoh agama Bapak Mukim, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Lôn tuan ulangi, nyoe hana geupeugah lé teungku laén. Ulôn tuan nyang peugah, na buku nyan bak lôn tuan. Nyang peurtama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh geuchik, nyang keupeuet rumoh teungku imum, nyang keulimong rumoh tuha peuet, nyang keunam rumoh tokoh agama Bapak Mukim, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh rumoh nyan di Aceh masa jameun dianggap suci. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn di gampông Neuboh Badeuk, piléh neuk keutua peumuda nyang beutôi-beutôi keutua peumuda. Piléh neuk geuchik nyang beutôi-beutôi geuchik. Piléh imum nyang beutôi-beutôi imum. Piléh rumoh teungku imum. Piléh rumoh geuchik ureuëng nyang na keusabaran. Na keusabaran. Bék watée trok jamé rumoh teungku imum, rumoh geuchik, rumoh teungku imum masam muka. Piléh. Piléh neuk keutua peumuda nyang beutôi-beutôi keutua peumuda. Bék kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en bola. Bék kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en karate, gara-gara carông meu'en silek. Bék kapiléh keutua peumuda mabök 24 jeuem han beurani idrop lé peulisi. Piléh neuk keutua peumuda beucarông meu'en bola, keutua peumuda beucarông meu'en karate, keutua peumuda beucarông meulhö, keutua peumuda beuyo peulisi 'oh ikalon, tapi keutua peumuda beujeuet keu asoe meunasah, keutua peumuda beujeuet keu asoe meuseujid, keutua peumuda beujeuet keu pimpinan dayah lagée nyoe. Nyan meunan nyan piléh keutua peumuda, lôn amanah bak gata-gata nyoe meutuwah, hana geupeugah teungku laén. Nyan lam buku Aceh. Malah di Aceh na nyan cara seuôn keupiah mantong jameun limong macam deh keuh. Limong macam seuôn keupiah. Jameun baroe jih. Nyang peurtama geuboh nan keupiah leubeh. Keupiah leubeh meujeungeuk mon nyang brat uyuek bacut nyan, toe bulée keuneng, geuboh nan keupiah leubeh. Ha, linto barô seuôn jameun seuôn keupiah, meukeupiah meuleubeh bacut brat bulée keuneng. Ha, leubeh hana malém neuk 4 thon jak beuet bak dayah sagai. Nyang keudua, geuboh nan keupiah gurée. Keupiah gurée deuh talak, brat watée bacut lagée gurée tuan ayah Tusop jihnyan Abu Wahab seuôn keupiah deuh talak. Geuboh nan keupiah gurée. Keu ka dua boh. Nyang keulhée geuboh nan keupiah mugée. Keupiah mugée singét lé jih. Singét keunoe, mugée barambot meunan, mugée kaméng meunan, mugée balansat meunan cit. Maken mugée reugoe, maken brat singét keupiah, geugaro lé keunoe, geusingét lé keunoe. Geugaro lé keunoe, geusingét lé keunoe. Keu ka lhée, ya. Ha, nyang keupeuet geuboh nan keupiah kirée. Keupiah kirée deuh ôk ukeue nyang banoe, ha, nyang kirée. Ureueng inong pakèk jilbab nyang deuh ôk ukeue, jilbab kirée cit geuboh nan. Kon ka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudée. Keupiah seudée meunoe nyan, ya, nyang seudée. Ha, limong macam hai nyak cara seuôn keupiah di Aceh jameun. Toh nyang galak gata? Galak takeupiah leubeh göt. Galak takeupiah gurée leubeh göt. Galak teukeupiyah mugée, hana hareuem jak keupiyah mugée, keupiyah adat mugée. Nyang bék dua boh, nyang peutama keupiyah seudée, nyang keudua keupiyah kirée. Nyan bék. Pakon? Keupiyah teungku lhok, keupiyah landok deue. Nyan Teungku Aziz ka geukheun keu kée sabab kée deue keupiyah. Makna keupiyah teungku lhok, keupiyah landok deue na tinggai bak dayah meutujoh thon ka lhok keupiyah teuh. Ilôn tuan baroesa na mak lôn woe Banda Aceh trok sidroe jamé u rumoh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat, Cik Po?" "Meunoe, Teungku, ka dua goe lôn seutôt Teungku hana meurumpok." "Peue na pakat?" "Si inong Teungku ka trok linto baroesa. Ka lôn peuputôh jeunémé 10 manyam, dijok dua manyam, tinggai lapan manyam teuk watée nikah." "Eh, hana peue-peue, Cik Po, watée intat teubarô lôn jak lông singoh." Lôn tanyong bak mak dara barô, "Na neuturi, Cik Po, linto?" "Lôn turi, Teungku, lhée goe ka jak rumoh." "Man di aneuk dara ka cocok nyan linto?" "Cocok that ka, Teungku. Ijak phon dicok si inong imé dua uroe dua malam hana ipuwoe-puwoe, Teungku." "Oh, ka cocok duai." Lôn tanyong bak mak dara barô, "Man pane aneuk nyang dara linto barô nyan, Cik Po?" "Aneuk miet si Limum, Teungku." "Alhamdulillah, meunyoe si Limum le aneuk dayah." "Nyoe aneuk dayah, Cik Po, lagée hi aneuk dayah, Teungku. Sabab watée jak keunoe lhée goe jak na ipakèk keupiah." "Oh, kiban cara, Cik Po, seuôn keupiah?" "Tapi keupiah seuôn, Teungku, singét, bacut meunoe singét." "Oh, nyan mugée, Cik Po, mugée." Mugée. Nyang lôn keuneuk peugah bak gata-gata nyoe, adék-adék lôn, beutaturi nyang toh keupiah mugée, nyang toh keupiah gurée. Beutaturi. Nyang toh keupiah mugée, nyang toh keupiah gurée. Rasulullah na nyak geupakèk janggot. Leubeh saboh geunggam geukoh lé Rasulullah. Itanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Inoe iéleumé lôn. Leubeh janggot hai lôn tanggong iéleumé." Rasulullah neupakèk syeuruban, Rasulullah neupakèk jubah, Rasulullah neupakèk jareudak, Rasulullah neupakèk tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Wahai ulama Aceh, tapakèk janggot lagée janggot lôn, tapakèk syeuruban lagée syeuruban lôn, tapakèk jubah lagée jubah lôn, tapakèk tungkat lagée tungkat lôn. Janggot ulama Aceh bék kapeusaban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Seurami, nyan hana saban, hana saban. Bajée jubah ulama Aceh bék kapeusaban lagée jubah-jubah nyang trok keunoe lôn Seurami, nyan hana saban. Syeuruban ulama Aceh bék kapeusaban lagée syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lôn Seurami. Tungkat ulama Aceh bék kapeusaban lagée tungkat-tungkat nyang trok keunoe lôn Seurami, hana saban. Janggot nyang trok keunoe lôn Seurami na mak, janggot bak diduek gutée. Tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pôt abée, hadih ngon teumipée, rusak ureuëng Aceh ubena rupanya janggot Millata Abraham. Bék kapeusaban neuh janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Seurami ngon janggot ulama Aceh. Ulama Aceh neuh hebat that-that, subhanallah. Maulana Ishaq Nanturi. Itanyoe gara-gara Aceh mak berbeda bahasa, gadôh sejarah di Aceh. Sabab tanyoe kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Taboh nan aneuk teubardan, teuhôi beureudan. Taboh nan aneuk teu Ismail, teuhôi si E. Taboh nan aneuk teu Ibrahim, teuhôi si Bram. Taboh nan aneuk inong watée ba lahé Aisyah, jak kuliah u Banda Aceh, jok nan keu cowok, iboh nan Iin. Taboh nan aneuk teu Marzuki, watée kareh jak kuliah u Banda Aceh, jok nan keu cewek Iki. Gata geulet asai ya. Itanyoe kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Sultan Iskandar Muda na katuri nyan, lahé di Aceh Rayeuk, aneuk Raja Meukuta Alam. Mak Iskandar Muda aneuk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk di Peukan Bilui. Iskandar Muda umu 9 thon lantik sultan di Aceh hana geutem. Pakon gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe u Rubée Pidie bak Teungku Chik di Rubée. Padub na treb tinggai lam dayah watée ka jeuet keu ulama, barô geuwoe u Aceh Rayeuk watée geudong sultan. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe, meulikot Iskandar Muda woe keudeh u Aceh Rayeuk, geubeudôh mak Teungku Chik di Rubée geujak keudeh u Aceh Rayeuk. Geujak meurumpok ngon mak Iskandar Muda. Po Cut, seulama hana lé Iskandar Muda dalam dayah, dayah teurasa seupi. Maka trok langkah keu lôn keunoe kheun Teungku Chik di Rubée. Lôn jak geumadée bak droeneuh, Iskandar Muda lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani, neubri. Geupet geubeuet mak Iskandar Muda, "Insya Allah Abu lôn idhin, tapi lôn lakée idhin bak abang lôn ilée." Jadeh nikah Iskandar Muda deungon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik di Ribée. Lheueh meukawen Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik di Ribée, lahé aneuk nyak lhée boh. Nyang peutama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam. Nyang keudua, inong saboh teuk tuwoe lôn tuan mé kitab nyan. Nyang keulhèe Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Nyan lhèe boh aneuk Iskandar Muda. Nyan beukateupeue nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuk ngon Putroe Sani Teungku Chik di Rubèe. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda Pidie aneuk, kareuna bahasa geutanyoe beda-beda, jinoe ka dirubah. Jadi salah saboh lorong di Rubèe rot geuwoe Iskandar Muda, geuboh nan lé Teungku Chik di Rubèe, Lorong Syarif. Lorong Syarif, makna Lorong Syarif, lorong mulia. Kareuna hantom peunah tapeugah memperingati ulang tahun Iskandar Muda ngon Teungku Chik di Rubèe, lorong nyan ka diboh nan jinoe di Pidie di Rubèe mak Lorong Ceurapèe. Ipike Syarif nyoe Syarifi Ceurapèe, pike iboh nan Lorong Ceurapèe. Meunan cit lagèe nyoe mak hana tapeuingat memperingati Maulid, mungken akan gadôh mi di Aceh, hadirin yang berbahagia. Maka tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Aceh nyoe beda-beda mak, pane neuwoe mi, lôn woe Takengon. Pat tinggai droe Gampông Itak. Gampông Itak dalam bahasa Gayo geuboh nan Itak. Dalam bahasa Aceh Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Pane neuwoe lôn woe Meulaboh rot neuwoe, rot Gunong Geurutée, kon Geurutée nyan Guru Geuthée. Dua boh kubu ateueh pucak Gunong Geurutée nyan nyang cukôp keuramat, ié hantom peunah tho. Geuboh nan lé ulama Aceh Guru Geuthée, di balek nan iboh nan Geurutée, padahai Guru Geuthée. Pane neuwoe lôn woe Banda Aceh, rot neuwoe, rot Gunong Seulawah, kon Seulawah nyan, salawah, seulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di Aceh nyoe le that-that taubah-ubah bahasa, maka tameureuka deungon ulama-ulama awai nyan. Maulana Ishak tinggai Gayo, iboh nan Gampông Itak. Padahai nyan Maulana Ishak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina. Sampai Raja Cina mak dikirém keunoe Aceh silaturahmi ngon Laksamana Malahayati. Pat geusambot di Peunayong. Soe nan Raja Cina nyan? Putroe Neang Ting Ming. Nama putroe nyan Neang. Ting Ming nama gampông, aneuk Raja Siang Ho. Geujak kunjong keunoe Aceh, geujak peugöt silaturahmi ngon pasukan inong balée Laksamana Malahayati. Pat geusambot? Di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng lagée warna ija ulôn tuan. Ngon payong kuneng. Nyang jak keunoe leubeh 100 ribée teuntra dari Cina meumakée bajée koko takue Shanghai. Koko takue Shanghai nyan tulen bahasa Cina. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takue Shanghai, bajée ureueng inong takue Shanghai. Shanghai nama propinsi nanggroe Cina, propinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus, takue lurus. Nyang keujeuet di Aceh mak tanyoe hanjeuet takheun jalan tol. Itanyoe tabeuet ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tabeuet ihdinas siratal keupeue takheun keu jalan tol? Kareuna awak Jawa geubeuet ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, wajar geuboh nan jalan tol. Kareuna jalan tol nyan kata-kata lam Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan nyang lurus, makna tol lurus. Itanyoe tabeuet ihdinas siratal kon jalan tol takheun, bèk takheun tol. Nah. Jadi, bajée koko beuleher Shanghai, nyan keu uroe nyan trok u Aceh mak, watée dikunjong Raja Cina jak meureumpok ngon putroe Laksamana Malahayati, geusambot di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Geuamanah lé Laksamana Malahayati mak manyong, makanya keu ureueng inong lôn tuan bah bèk gadôh adat di Aceh. Wahai ibu-ibu, kheun Laksamana Malahayati, lôn peuwajéb reusam nanggroe Aceh lôn peutamong lam kanun. Wajéb sambot linto barô ngon dara barô ngon payong kuneng. Lôn peuhareuem sambot linto barô dara barô ngon payong ijo, payong itam, dan payong mirah. Lôn peuwajéb ngon payong kuneng. Lheueh geupeuwajéb payong kuneng, wahai bansa Aceh, dengarkanlah. Pada ini hari saya nyatakan, saya beri nama satu kampung di Kutaraja, geuboh nan Gampông Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geupeupayong putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Malahayati bak Pasai Eungkôt jinoe di Peunayong, maka geuboh nan Peunayong. Peunayong nyan geupeupayong Raja Cina lé Laksamana Malahayati jak keunoe Aceh. Geucok geumé keudéh u istana. Antrok istana keudéh, geutanyong mak lé Laksamana Malahayati, "Tuan putroe, Peue tujuan droeneuh jak keunoe?" "Lôn silaturahmi, wahai Laksamana Malahayati. Kareuna ayah lôn geukalon sidroe khalifah geukirém lé Raja Peureulak, cukup hebat. Le that-that ureuëng Hindu teubiet agama Hindu tamong agama Islam di Cina. Maka ayah lôn kagum teuhadab droeneuh, geuangkat lôn meujadi raja, geukirém silaturahmi keu droeneuh, ngon droeneuh keunoe u Aceh." Geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Ka lheueh neumeukawen, Tuan Putroe?" Geuklik mak putroe Jatimbing watée geutanyong nyan, "Lôn ka lheueh lôn meukawen, jeumeulah lakoe lôn 99 droe, tapi mandum meuninggai dunia, tak satu orang pun yang selamat." "99 droe lakoe droe mandum maté?" "Nyoe, watée geumeuseutubôh ngon lôn, mandum meuninggai dunia." "Pakon, astagfirullahalazim, pakon lagée nyan, Tuan Putroe?" "Lôn buka rahsia lôn bacut bak droe, lôn peunah lôn ceurita meusidroe ureuëng. Kareuna lôn geuangkat meujadi raja lé ayah lôn, kirém keunoe u Aceh. Geuanggab lé ayah lôn Aceh nyoe, ulama-ulama Aceh jahat. Raja Aceh le iéleumé-iéleumé sihir, maka geupeutamong mintra beuracon lam tuboh lôn lé ayah lôn, mulai ujong gaki sampoe trok ujong ôk padat mintra beuracon lam tuboh lôn. Maka hana meusidroe ureuëng agam nyang jeuet geuseuntoh tuboh lôn, seumuanya meuninggai dunia, wahai Laksamana Malahayati." "La ilaha illallah, lam tuboh droe mintra beuracon, wahai putroe nyang teumieng?" "Nyoe, geupeutamong lé ayah lôn." Geutanyong lé putroe Cina, "Apakah saya masih ada jodoh?" "Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini. Tapi siap kamu mengucap dua kalimah syahadat?" "Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan dapat jodoh di Aceh." Geupeutamong Islam putroe nyang teumieng lé Laksamana Malahayati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Óh lheueh geutamong Islam putroe nyang teumieng mak, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati, geubri nan Putroe Neng. Na neudeungoe Putroe Neng? Putroe Neng Rawa Bisa nyan Cina mak. Nama gobnyan Putroe Neang Ting Ming. Neang nama gobnyan, Ting Ming nama gampông. Óh lheueh geutamong Islam, geubalek nan lé Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng nyang Rawa Bisa. 99 droe lakoe gobnyan mandum meuninggai dunia keutika geumeuseutubôh, kareuna geupasoe mintra beuracon lé ayah geuh dari ujong gaki sampoe trok ujong ôk, kareuna geuneuk kirém keunoe u Aceh. Geuanggab di Aceh le that-that iéleumé sihé, bék jeuet peukeunong lé awak Aceh. Rupanya meusidroe lakoe han seulamat gara-gara geupeutamong mintra beuracon. "Apakah saya masih ada jodoh?" "Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini." Óh lheueh geutamong Islam putroe nyang teumieng, geulamarlah di Teungku Syekh Hudam dari Arab geujak keunoe, nama gobnyan Teungku Syekh Hudam. Óh lheueh geumeukawen Putroe Neng ngon Teungku Syekh Hudam, nyan keuh Teungku Syekh Hudam nyang jeuet tawa bisa Putroe Neng mak. Alhamdulillah, Putroe Neng mak treb that geumat keurajeuen di Aceh, kuburan beliau di Blang Tupat, Lhokseumawe bak binéh jalan. Teungku Syekh Hudam di ateueh bukét Blang Tupat, di sinan kuburan beliau. Soe saja dukon jahat nyang na dalam gampông geutanyoe geuneuk taubat keupada Allah, malam nyoe jak laju bak kuburan Putroe Neng, neuwa batée, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wahai Putroe Neng nyang mulia, lam tuboh lôn le that iéleumé jahat, lôn keuneuk taubat keupada, neutarek mandum, meutreun-treun mak geutarek, euntak ngon malam ci jak. Nyan ban hai mak keuramat nanggroe tanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Tapi cukup taseudeh mak, subhanallah, geutanyoe nyoe. Bék lé takheun tapuwoe adat istiadat mak, inoe mak adat reusam ureueng inong gampông hana lé adat Aceh mak. Lagée aneuëk geutanyoe kadang-kadang jameun 7 thon umu, alhamdulillah ka jeuet pih alat duek mak sampéng mak. Beujeuet won ibu watée mo blang, beujeuet teun apam óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuweh bengkang, beu-ék peusaban ngon kuweh luwa, beujeuet teuh lontong ngon saté matang, beujeuet teuh reunang ngon kuah daleuca. Beucarông magun, óh peugét hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula watée mo blang, beujeuet teuh eumpang ngon manyum tika, beujeuet meucue-meucue, óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang, tatampai ija, tapeugét wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, óh lakée bantuan, peugét kumpulan, ibu PKK, peugét keusatuan-keusatuan lam gampông, mak. Nyoe jinoe kadang-kadang mak di Aceh meuapam hana muphom lé. Inoe muphom mantong mak apam? Muphom. Apam nyan mak dalam bahasa Aceh geuboh nan apam. Asal kata apam afwan. Makna afwan meu'ah. Pakon geuboh nan meu'ah, di adat kota Makkah, meunyoe na geupeurintah lé Raja Makkah beudôh jak u meuseujid seumayang sunat teusubéh, meunyoe na ureueng inong nyang han geutem jak seumayang teusubéh, keunong deunda 100 apam. Maka geuboh nan apam nyan afwan, makna afwan meu'ah. Nyan, geudeunda 100 apam. Man pakon teungku han geudeunda ngon timphan, timphan mangat peugét, mak, han saban lagée apam. Di apam di jih han jeuet balek, meunyoe tabalek apam, balek donya. Nyan, apam diyueb bék angoh di ateueh beutrok masak. Maka carông ureueng Aceh teuet kueh apam geujak ureueng Arab keunoe geujak peurunoe. Watée ka carông ureueng Aceh teuet apam, ureueng Arab geuwoe lom keudeh u Arab. Di Aceh meugeubalek teunan geuboh teuk apam. Geuboh nan apam ureueng Aceh. Maka di Arab geuboh nan afwan, di Aceh geuboh nan apam. Lôn tuan lôn peugét baroesa di Gampông Barô na mak latihan teuet apam. Soe-soe ureueng na ureueng inong nyang carông teuet apam meurumpok hadiah kompor gas nyang lagak saboh sapo. 30 droe ureueng inong teuet apam, 27 droe nyang han item leukang apam bak punggong beulangong. Hana lé jeuet geuh. Nyan, ilôn tuan hana treb mak di kota Makkah, 3 uroe 3 malam lôn tuan di Madinah, 4 uroe 4 malam di kota Makkah. Peunoh geumé lôn lé Abu Paya Pasi mak jak kalon apam ureueng Arab.